Ciao, te mando, sì, te mando un messaggio, no, te mando un messaggio parché no go mia WhatsApp. Ok? Ciao, ciao, ciao.